Hairang Lairang Channel na mayamgidamakta pujarakliba chingmisingi Phungga Wari Hringthem. Thaina mamangayda Hringthem kauba nupa ama lairami. Magi masak mataw phajabi, mana yamna nungsijabi nupi ama lairami. Makoy ani asi angang oiringaydagi nungsinarapana mayum panaraba phawbada. Ngaihakta thanade. Nupina chatle, nupana inay. Nupana thabak tawre, nupi suyawi, asumna. Nungsinana panarakpa matay manaw ani asi. Mamitta macha amata uba phangdri. Matam khara lairaga nongma magi nupi adu naduna sire. Mahak pakhra oire. Nupi laikidabagi nungaitabana mahak saba thakpa changkhidre. Thabak ingkhang su nongkhidre. Numit chuppa sikhraba nupigi wakhal tawduna phamduna ta laikhre. Magi matawasi ubada khulgi ahalaman mamanabasingna atopa nupi ama thinanaba hairabasu mahakna yaramde. Hringthem na pamda lasing thai lauba chatli. Nogma mana pamlau yengba chatlubada lasing mayam pambidagi hektoklaga laibakta thadaba. Lausu chathokpa ubada sauduna lang ama thaklami. Nongalaga mana thaklamba langda karamba sa thubage yengba lakpada saji khurang ama thuduna lairamle. Mana langdagi lakthoklaga hatokke tawraklabada sajina Hringthem aibu hatkanu ayasi nahaki laikhidrabi nupina tharakpani. Mahak hauzik khamnung laibakta nangidamak waduna lay. Saji kurangi wadu tabada Hringthem ngakpada thengkhre. Nahak aibu khamnung laibak tana pubiba ngamgadra. Hangbada ngamgani aigi imay matol asi paiduna aigi itung ilau. Khamnung laibak tana pubige hairei. Saji kurangna Hringthembu khamnung laibak tana pubirei. Khamnung laibak yorakpadadi angakpa thaudok ngakta thengnare. Miyoy kharana turel mathakta hiptuna thong saraga mathakta mina netuna chatli. Karigi mina hiptuna thong saribano hangbada. Mana hinglingayda thong sidoktuna may thadoklubagini khumlai. Makokta ising punjaw puduna chatlaga thakpa phangdaduna khawrangbana ising thake lawi. Masina karigino hanglubada. Mana hinglingayda mina ising thake nibada pithak tabagini khumlai. Makokta may puraga ningthambana thak thak niktuna chatpa mi aduna makhoyna hinglingayda mina may nibada may layna layna layte haiduna may pikhidabagi laknaribani. Asumna angakpa mayam asi yengladuna lakpana magi nupigi laypham yawre. Magi sikhrabi nupi aduga unabada makhoyani lapna lepnaraga kapnay. Asiba miga ahingba miga naknaba yade. Saba chinjaksu tinade. Mafam adudadi sarubu ahaubani sadumni khanduna chai. Makhoyna tingkhakpu sawomni khalli. Lukrak paibada lukrak tu khudakta nga onduna kambida ngauduna chai. Aduga mahakna lukrak adu pairupadadi nga onde. May thabada chakthokhi. Ahingba misingna tauba thabaka khamnung laibakta laiba asiba misingna tauba thabaka yamna khetnai. Saba thakpa pumnamak khetnai. Thabak thawong pumnamak pumkhen khenai. Khamnung laibaktadi waibu cheng oina chanai. Asumna ona tainaba asi Hringthemdi khamnung laibakta laiba hainadre. Sada thaktabanasu mayang yamna kangsilakle. Nupagi awaba matawasi ubada nupina yumda hallo ay nongma lake aikhoy ani amuk laiminasi haina nupabu themduna khamnung laibaktagi mayumda tharei. Nupigi wadu thajaraduna thuna lao hairamlaga Hringthem mayumda halai. Hringthem khamnung laibaktagi halakpagi pau tabada khulgi mayam laktuna khamnung laibakki wa hanglami. Hringthem na khulgi miyam singda khamnung laibakta tauba thabak thawong sing adu amata chithadana tamki. Khamnung laibaktadi haimangi masana kabak thang afaba oina sijinai.
ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯀꯩ, ꯁꯥ, ꯁꯑꯣꯝꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯥ ꯍꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯊ꯭ꯔꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥ ꯊꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯨ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯈꯤ, ꯐꯧꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯍꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯞꯂꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯤꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯄꯤꯛꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯤꯡꯈꯣꯏ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯊꯦꯝꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯌꯤꯡꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯍꯌꯤꯡꯈꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯀꯟꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯤꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯌꯤꯡꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯛꯄꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯨ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯣꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯄꯣꯝꯕꯗꯨ ꯂꯩꯖꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯉꯥꯅ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫